Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Dasar tukang bubur gila. Kagak punya duit, gak usah beli. Dasar orang miskin. Loh, itu kenapa orang jadi marah-marah bae, Mas? Tahu itu dia, kagak punya duit segala beli bubur. Loh, parah sekali. Masa orang punya duit pakai beli bubur? Dasar orang kampung ya, Mas. Ya wis, Mas, pesan satu. Oke, siap. Alhamdulillah kenyang. Berapaan Mas semangkok? Nggak sampai jual tanah tong. 100.000 aja. Semprul. Loh, koyo beli emas mahal sekali. Lah, kan lu tahu tong, tiket pesawat mahal, sewa hotel mahal, belum lagi oleh-olehnya. Loh, apa hubungannya bubur sama tiket pesawat? Dasar tukang bubur gendeng. Kalau nggak punya duit, nggak usah beli. Dasar orang miskin. Lah itu dia ngapa gue ngoceh-ngoceh aja. Lah tahu itu dia, kagak punya duit segala beli bubur. Buset, parah amat tuh orang. Kagak punya duit pakai beli bubur. Ya udah bang, bikinin bubur atuh. Oke, siap. Alhamdulillah kenyang juga. Berapa bang semangkok ini? Nggak sampai jual ginjal tong, 200.000 aja. Buset dah, lah yang bener lah lu. Lu mau jualan apa ngerampok lu? Lah kan lu tahu tong, tiket pesawat mahal, belum beli korma, belum lagi sewa onta, biayanya mahal tong. Lah apa hubungannya bubur sama onta? Lu bisa baca gak sih tong? Lah bisa lah, percuma gua lulusan sarjana perkuliahan. Nih, baca nih. Tukang bubur mau naik haji. Buset dah, pantes. Gue sumpahin digigit onta apa lu?